Carmen Camacho. Entre las actividades desarrolladas por la Gerencia de Urbanismo este año, cabe destacar la colocación de lloródromos públicos en las zonas más transitadas de la ciudad. Se trataba de una reivindicación histórica, planteada no solo por los vecinos del centro y de los principales distritos, también por el sector de la hostelería, que había denunciado en varias ocasiones el efecto negativo en su imagen de... de nuestro acto, vamos a hacer una lectura poética colectiva y van a leer Raquel Aguilar, un poema de Mario Benedetti, el soneto no tan arbitrario. Ana Belén Árbol va a leer el poema Lo que dejé por ti, de Rafael Alberti. César Giraldo leerá Dos ciudades, de John Juaristi. Perdón. Guillermo Ramírez va a leer un poema de Luis García Montero titulado La ciudad. Y para finalizar, todos ellos van a leer un aforismo urbano de diversos poetas que fueron editados por el CICU. Y bueno, yo quiero hacer ahora un brevísimo inciso para agradecer en primer lugar a nuestros jóvenes por haber puesto esta tarde sus voces, sus textos, su emoción. Quiero también agradecer a Iniciativa Sevilla Abierta por la labor que hacen, por arrojarse a la ciudad, abrirse a la ciudad. Y ya a título personal quiero agradeceros que me hayáis invitado esta tarde a participar en este acto y poder colaborar con vosotros. Entonces, esta última parte del acto lo voy a iniciar yo misma con un poema mío de mi último libro, Mi padre nació en Praga, un poema que quiero leeros y que se titula Nunca nos quedará París. A París le ha crecido un túmulo de carne muerta. Hace apenas 1000 años, tú y yo caminábamos por sus calles hediondas y todo era carne viva. ¿Recuerdas? Tú me dabas la mano y me arrinconabas en las esquinas. Los porqueros nos miraban asustados, asqueados de aquella belleza incomprensible. No teníamos miedo a que los años nos regresaran un milenio más tarde, el uno al otro. La ciudad canción bajaba desde sus colinas para oírnos jadear. Con un ritmo sincopado que chocaba con los muros, sonaba en las torres de las iglesias, incitaba a revoluciones, llenaba los vientres de hijos y enfermaba de deseo a los capellanes reales. Ahora, apenas si nos queda cielo en la boca, para volar o hacernos hoy. Lo que dejé por ti, de Rafael Alberti. Dejé por ti mis bosques, mi perdida arboleda, mis perros desvelados, mis capitales años desterrados casi hasta el invierno de la vida. Dejé un temblor, dejé una sacudida. Un resplandor de fuegos no apagado. Dejé mi sombra en los desesperados ojos sangrantes de la despedida. Dejé palomas tristes junto a un río, caballos sobre el sol de las arenas. Dejé de oler el mar, dejé de verte. Dejé por ti todo lo que era mío. Dame tú, Roma, a cambio de mis penas, tanto como dejé para tenerte. La ciudad donde vivo, como España, limita al norte con el mar Cantábrico. La tuya está enclavada en un terrón brumoso. Ponen fría sus puertas un lobo estremecido. La despiertan los grises cristales del invierno. Mi ciudad ya no es mía. Cortaron mis raíces
si alguna vez las tuve. No sabría decirte por qué no la abandono, porque regreso al cabo de rancia sin sosiego, sabiendo, como sé, que nadie aquí me espera. Yo viajo a tu ciudad 2 veces por semana, al transponer el puerto, cuando a mi espalda quedan los ríos moribundos, las parroquias que albergan camadas de asesinos, una canción estalla entre mis dientes. Tu ciudad ya es mi hábito, la ciudad que yo habito me será siempre ajena, como un amor anónimo de noche enloquecida. Suena a bolero amargo la calle en que nací, cada esquina acuchilla mi memoria. En tu ciudad hasta la nieve abriga, paseo por sus plazas contigo de la mano, sin prudencia te beso frente a su catedral. Mi ciudad me la cera infatigable, no sé por qué regreso 2 veces por semana. La ciudad, de Luis García Montero. Se hacen de hormigón y de cristal, de lugares extraños y gentes ocupadas. En todas crece un árbol delante de la casa de un suicida y hay niños que acostumbran a dormirse soñando con un perro. No faltan desayunos en hoteles lujosos, ni tampoco familias con jardín. Pero son más frecuentes los portales oscuros con parejas de novios. El beso frío, la rosa de cemento en la ventana. Las calles desembocan en plazas descompuestas. La tarde de domingo en las cafeterías y el humo de los coches en los ojos del loco, que murmura sus años y los cuenta sin fin de metro en metro. Al salir del túnel, sentimos que los cielos de agua son igual que una carta del pasado. Y suele comprenderse que la vida es un arma lenta y de doble filo en los pasos sin nadie, en las noches vacías o en la debilidad que tienen las ciudades por los cines de barrio y por las taquillas eran muy pintadas. A pesar de los plátanos, los olmos y los tilos, a pesar de la hierba, si es que hablamos del norte, la gente que nos mira, la gente que se salta los semáforos, la que fluye delante de las tiendas, necesita el amparo de otra vegetación, un sigilo de números y tarjetas de crédito que extiende sus raíces por los sótanos y busca soledad en los desvanes como los muebles y las ratas viejas. No es inútil viajar, porque es cierto que todas las ciudades amanecen de un modo parecido, pero la noche llega en cada una de una manera distinta. De día pueden verse secretarias, conserjes, policías, músicos callejeros y soldados, dependientas que escuchan y sonríen, oficinistas con olor a instancia, conductores, extraños sacerdotes, ejecutivos humillados, igual en todas partes, porque apenas existen los kilómetros, pero existe la noche. La soledad que borra los oficios en un mundo habitado solamente por hombres y mujeres. Confidencias de amarga valentía. En las ciudades pueden encontrarse relojes que se paran en la última copa. La luna sobre un taxi. Y todos los poemas que te escribo. Cada uno de ellos nos leerá un aforismo urbano. El día que libro, un libro. Hay 1000 mundos y están todos en mi barrio. Me traes por la calle de la dulzura. San Pedro negó 3 veces. San Pedro era andaluz, no Nina. Los camareros mágicos de Triana que se sacan sobrecillos de sacarina de los bolsillos. En este preciso momento, en algún lugar del mundo, millones de móviles roban impunemente caricias. Viviendo, la vida es un gerundio perfecto. Terminar el acto, Raquel Rico, expresidenta de Iniciativa Sevilla Abierta,
nos va a leer una palabra sobre la idea central de este acto. El texto es de Eliseo Monsalvete, nuestro actual presidente. La ciudad es el lugar en el que a lo largo de la historia hemos alcanzado objetivos y compartidos para una vida más humana, racional y próspera. Es el espacio en el que confluyen la igualdad y la diferencia, en el que se manifiestan las divergencias y las convergencias, generándose así conflictos de convivencia que, lejos de dificultarla, la enriquecen. De ese roce, de ese conocimiento, de esa puesta en común, de compartir y usar bienes comunes, nace la fuerza creativa necesaria para buscar soluciones a problemas comunes, a necesidades vitales, a aspiraciones colectivas. Para este objetivo es fundamental la concepción del espacio público como aquello que define e identifica a la ciudad, así como su uso compartido identificará al ciudadano. El espacio público no es un elemento urbanístico que cumple funciones de comunicación, transporte, seguridad, salubridad, etc., sino el medio donde los ciudadanos se conocen, se mezclan, se confrontan, se complementan. El filósofo Ortega y Gasset lo explica muy bien. La urbe es ante todo eso, plazuela, ágora, lugar para la conversación, la disputa, la elocuencia, la política. En rigor, la urbe clásica no debería tener casas, sino solo fachadas que son necesarias para cerrar una plaza, escena artificial que el animal político acota sobre el espacio agrícola. La ciudad clásica nace de un instinto opuesto al doméstico. Se edifica la casa para estar en ella. Se funda la ciudad para salir de la casa y reunirse con otros que también han salido de sus casas. La política, como forma de organizar la relación entre individuos, incluye ese proceso de confrontación, ese conflicto que no se debe esconder, sino reconocer buscando los medios para superarlo, siempre de forma temporal y dejando puertas abiertas a nuevas dialécticas y nuevos diálogos. El conflicto y la convivencia son inseparables, pero lejos de ser un obstáculo, es un acicate para crear diversas formas de afrontarlo. El aislamiento, la separación, la segregación de los pobres, el uso privativo del espacio público, la falta de respeto hacia lo público, es la forma de no reconocer la desigualdad, es la forma de ocultar el conflicto y con ello de acabar con la convivencia. Recobrar la convivencia precisa la reconquista del espacio público, como un espacio de conocimiento de los genes, de lo diferente, de lo próximo y de lo más lejano, de lo frágil y de lo más sólido, de lo artificial y lo sentimental, de lo más lúdico y de lo más melancólico. Lo que aflorará el conflicto, pero también desarrollará el diálogo y la comunicación para la expresión y creatividad ciudadana, facilitando un acercamiento del ciudadano a la participación de los asuntos públicos que no son otros que los suyos. La ciudad debe ser el espacio humano que genera los instrumentos capaces de alimentar las formas de organización de las sociedades en busca de un bienestar para la mayoría de sus habitantes. Las ciudades más dinámicas y contemporáneas son las que, dando cabida a lo más diverso y diferente, han sabido encauzar el conflicto a través de procesos creativos, cuyos autores la han utilizado como un gran escaparate en el que ensayar y desarrollar una obra que, naciendo del talento individual, pueda ser disfrutada por todos los ciudadanos. Muchas gracias a todos. Lo mismo voy a decir, muchas gracias a todos.